Un ich sag mal, wir sollten gleich wieder aufsteigen. So, wie schaut da aus? Da hat schon einer vor mir aufgeräumt. So, ich muss mal behaupten, das sind keine Freunde da vorne. Das heißt, ich räum ab. Totenbeschwörer. Den schwör ich gleich ab. Oh, der schießt scharf. Der ist schon tot. Das war schon. Hey, reiß dich zusammen. Glaubt ihr etwa, dass So ein Aufstieg. Raufbold. Ausgerafft. Euresgleichen hat keinen Platz hier. Scheiße. Der Schlung. Kommt schon, zeigt mir, was ihr könnt. Begreift ihr es nicht? Ich gebiete den arkanen Energien. Reicht es? Leben kommt ihr hier nicht. Geh weg, Mann. Hör auf. Vorbei mit dem faulen Zauber. So, Heilung, die brauch ich. Und dann haben wir noch einen Aufstieg gekriegt. Hellsehen. Warte mal. Können wir das schon? Jetzt können wir's. Jetzt sind wir Stufe 27, tät ich sagen. So, pass auf, das letzte Mal war Schloss knacken. 50. Hab ich noch nicht. Gut, 73. Zwei Hände kann vergessen. Blocken tun ma komischerweise nicht. Schwere Rüstung tragen ma keine. Magische Waffen und Rüstung verbessern. 60, oh Gott. Schaut schlecht aus. Da waren wir 50. Ja gut, da sind wir noch nicht. Verzauberung. Wiederherstellen. Bedeutet Heilzauber, oder? Moment mal. Sag das. Beim nächsten Mal können wir das noch ausbauen. Ja, pass auf. Wir sind auf der Suche nach dem Horn oder so. Hat's geheißen. Ja, da, ha. Hat sich da gesoffen. Horn, seht das? Utgehrt, die dreihn ma scharf. Da sieh du, ha? Die Grillmeisterin. Was ist da los? Oh, sorry. Aufpassen! Erwischt. Entbrüsteln die aber nicht. Sehen, was ihr drauf habt. Seht das? Und die Blitze der Macht. So, wir müssen jetzt. Scheiße, wohin? Bei der lauter Urnen. Ja gut, die plündern die nicht alle. Aber die Kisten plündern die. Wie schaut's aus mit dem Gewicht? Geht noch. Pass auf, die haben da fleißig Urnen gesammelt. Utgehrt, Schleichpfad. Wo geht denn do hin? Ach so, geht wieder rundherum. Da die Song. Ja, Draugr, gehn ma do wieder. Wo spielt die Musik? Wo bist du? Ich mein, interessiert ein bissel. Den hat der Dünnschiss ereilt. So, da fliegt der Krempel rum. Pass auf, Horn. Der Wundertrank des Scharmützels. Heilung brauchen ma. 500, scheiß drauf. Der Geldbeutel vor der Tür. Gutes Omen. So, was gibt's da wieder für einen faulen Zauber? Da hinten brennt irgendwas. Moment, da komm ich runter. Ja, Draugr. Der wird da vorbeischauen. Sowas sieht man auch nicht alle Tage. Pass auf, wir marschieren jetzt. Wobei. Wo Weg, oder? Oder gleiche. Do eini, oi. Was hat der? Also, fiese Fallen. Vertrag ich schon. Babe, brenn ich lang. Kumpel, wennst du möchtst, dann geh du mal. Nicht, dass ich jeden Depp nolaufen muss. Aha. Haben sie mal geschmaust drin. Zu besseren Zeiten. Wer? Möchte was? Also, wenn mich fragt, dann kenn ich mich nimmer aus. Entschuldigung. Du faule Leiche. Jetzt zauber du fleißig. Aha. Gibt gleich e bissel Öl mit Gekröl. Willst du brennen? Am Brennen. Babe, brennt da. Was macht ihr denn da? Ein Schalter, was is dann? Aha. Pass auf. Seelenstein. Verzauberer. Ich glaub, ich kann noch nix, oder? Beherrsch ich nix. Babe, was machst du da? Mit Waffen verzaubern hab ich's nicht so. Verzauberung. Ich glaub, das müssen wir deaktivieren, oder? Dann kann die Waffen und Rüstungen verzaubern. Aha, ja da. Damit der Skeletor. Ja, Mann. Meisterschuss. Pass auf, da drum brennt's. Da geht aa umme. Ach so. Die fallen am Werk. Grad die Frage, wo is das Horn? Da drin? Da geht aber. Woanders eini. Pass auf, aktivieren kann ich nix, oder? Schaut nix aus. Da geht's ei. Aber was is denn da drüben?